Začnem z levo nogo naprej. 1, dotik, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Leva noga naprej in obrat. 1, 2, 3, 4. 5 od zadaj stopim, 6, 7 in spet od zadaj stopim, 8. 1, 2, na 3 obrnem, 3, 4, 5, 6, 7, 8 in štart. Še v to smer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Leva naprej. 1, 2, 3, 4. Zadaj. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 in začnem.